Yn ôl yr athro Bobby Jones, un o emynau gwychaf y Gymraeg yw'r emyn sy'n dechrau daeth ffrydiau melys iawn yn llawn fel llu o ffrwyth yr arfaeth fawr yn awr i ni. Awdur yr emyn oedd Pedr Fardd, un o emynwyr gorau'r Gymraeg. Peter Jones oedd ei enw bedydd, ac roedd yn un o eifionydd yn enedigol. Ond pan oedd tua 2 mlwydd oed, tua 1797, fe ath i Lerpwl, a fyna fuodd e am weddill i fywyd. Yn un o'r llun o Gymru oedd yn llifo i Lerpwl yn y cyfnod yna, nes greu gymuned Gymreig gref iawn yn Lerpwl yn y 4eg ganrif ar 15. Er enghraifft, yn y flwyddyn 1828, pan gyhoeddwyd yr emyn dan sylw yn ei ffurf derfynol, roedd tua 800 o fethodistiaid Cymreig yn Lerpwl, heb sôn am lawer iawn o Gymru eraill. Ac yr oedd Pedr Fardd yn un o arweinwyr amlwg y methodistiaid Cymreig yn Lerpwl. Teiliwr oedd e wrth ei alwedigaeth, ond fe ath e'n athro ysgol, ac roedd yn amlwg iawn hefyd yng ngwaith yr ysgolion Sul ymhlith y methodistiaid Cymreig yn Lerpwl. Ac mae'r emyn yma yn ei ffurf derfynol yn ymddangos mewn pamffledyn, un o gyfres o pamffledi roedd Pedr Fardd yn wedi cynhyrchu at ddefnydd yr ysgolion Sul yn Lerpwl. Ond mae yna ffurf gynharach ar yr emyn yma yn bodoli o'r cyfnod pan oedd Pedr Fardd tua 20 mlwydd oed. Ac yn ôl y traddodiad, roedd wedi llunio'r fersiwn gyntaf ar yr emyn yma pan oedd e'n rhyw 15 mlwydd oed, sydd yn dipyn o gamp. Wel, yn y fersiwn terfynol, 8 pennill sydd i'r emyn, ond dyn ni'n mynd i edrych ar 4 o benillion. Rai o ddechrau yr emyn ac yna y pennill ola yn yr emyn. Felly. Mae yna eiriau pwysig yn llifo trwy'r emyn yma. Cyfamod yn air pwysig, hedd yn air pwysig, gras yn air pwysig, fel y gwelwn ni. A hefyd ffrwyth, a'r syniad o ffrwythlonder yn bwysig iawn yn rhedeg trwy yr emyn yma. Nawr, fel mae enw barddol yn y Gymru, Pedr Fardd, roedd Pedr yn amlwg iawn fel bardd yn y mesurau cangeneddol, gystal â bod yn emynydd. Ac un o'r bethau sy'n nodweddu'r emyn yma yw'r ffordd y mae cyffyrddiadau o gynghanedd sain yn rhedeg trwy'r cyfan, yn yw y cyfuniad yma o odle ac o gyflythrenu. Daeth ffrydiau melys iawn yn llawn fel llu o ffrwyth yr arfaeth fawr yn awr i ni. Ac mae'r sŵn yna, y gynghanedd sain, mae e'n rhywbeth sydd yn creu hyfrydwch eglist. Mae yn creu rhyw awyrgylch o harmoni ac o gitgord, sydd yn gweddu wrth gwrs a thema'r emyn yma, oherwydd thema'r emyn yma yw'r ffordd y mae Duw nawr yn dwyn dynion pechadurus i berthynas o hedd, berthynas o harmoni ac o gitgord gyda fe trwy waith Crist. A mae'r pennill cyntaf mewn gwirionedd yn dechrau trwy gosod yr olygfa yna, gosod y sylfaen yna. Hynny yw bod yr hyn sy'n mynd i gael ei drafod nawr yn gweddill yr emyn yn ffrwyth bendithion cyfamod oedd wedi selio rhwng personau dryndod, y tad a'r mab yr ysbryd glân, cyn bod y byd, fel ffordd i achub dynion pechadurus. Yn ôl geiriau emyn arall gan Pedr Fardd, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod haul na lloer na ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor 3 yn 1, hynny yw sef y tad a'r mab yr ysbryd glân, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor 3 yn 1 i achub gwael golledig euog ddyn. A dyna sydd gyda ni yn y pennill gyntaf yma. Atgoffa ni o'r arfaeth, y cynllun mawr Duw, felly, ynddo fe, y cyfamod hedd yma. Ac a'r cyfan yn cael ei ddylunio yn y ffordd mae'n dod ato ni mewn ffordd debyg i fel mae afon yn llifo dros cryndir cras, dros anialwch, yn dod â bywyd, yn dod â iechyd, yn dod â ffrwythlonder gyda fe. Gyn ni'n cael yn atgoffa o
o ddelweddau ni'n cael yn proffedoliaeth Ezekiel 47 ac yn niwedd llyfr y datguddiad, lle mae yna sôn fyna am ddŵr yn llifo o dan riniog tŷ Dduw, o dan y deml, felly o dan orseddfaint Duw, ac yn dod yn afon fawr sydd yn llifo trwy'r byd, fel betai'n dod a iechyd a ffrwythlonder a bywyd gyda fe. Daeth ffrydiau melys iawn yn llawn fel llu, o ffrwyth yr arfaeth fawr yn awr i ni. Hen iachadwriaeth glir aeth dros y cryndir cras, bendithio'n amod hedd, o ryfedd ras. A'r gair gras, wrth gwrs, yn air sydd yn cyfleu'r ffaith fod Duw yn ei drigaredd, yn edrych arno ni. Nid o unrhyw haeddiant sydd arno ni, gras yn rhywbeth sy'n dod i ni, cariad Duw yn dod at rai sydd ddim yn haeddu i gariad ei sylw fe. Ac wrth gwrs mae'r llinell yna'n cael ei ailadrodd ar ddiwedd pob pennill. Ac yna mae'r pennill nesaf ar ôl yn atgoffa ni mewn gwirionedd o ddechrau'r cyfan, y bydai yn y cyfamod hedd a bendithion sy'n dod i ni trwy'r cyfamod hedd, y manylu nawr ar yr ymwdoliad. Fe gymerth Iesu Pur ein natur ni. Mae Iesu Pur yn cymryd ein natur ni. Mae'n y Duw mawr yn cymryd ein natur ni at ei natur ddwyfol ei hun, dwy natur mewn un person felly, ynddo fe. Ac yn y natur yna, yn ennill ef yw saint bob braint y byd, wrth ymwdoli nawr, wrth farfod y groes, mae'n ennill yw saint bob braint a bri. Gydawai'r nef o'i fodd, mae'n dod o'i fodd, o'i wirfodd, o'i gariad mewn gwirionedd o'r nef. Fe gymrodd agwedd gwas, adlais o Philipia 2 fyna sy'n sôn am Grist er ei fod yn dduw yn awr yn dibrisio hunan ac yn cymryd arno fe agwedd gwas wrth ddod yn ddyn wrth ymwnawdoli. A'r cyfan, wrth gwrs, yn ffrwyth yr hyn yr oedd y Drindod wedi cynllunio, ffrwyth y cyfamod hedd o ryfedd ras. Yna mae'r pennill nesaf yn agor yr un ffordd ar ail bennill. Wrth gwrs, fe gymerth Iesu Pur yn yr ail bennill, fe gymerth Iesu Blaid Trieniad Trist. Mae'n dod o'n plaid ni nawr wrth ymwneudoli. Ond mae'r pennill yma nawr yn rhoi ffocws ar yr iachawdwriaeth. Y sigodd ben y ddraig ein craig yw Crist. Yr addewid mae sy'n dod yn Genesis yn syth ar ôl y cwymp, bod na un yn mynd i ddod a fydd yn ysigo ben y ddraig yn ddryllio grym yr un drwg fel petai, ac yn dod â iachawdwriaeth i ni. Ac wrth gwrs mae hynny'n digwydd ar y groes yn dderfynol, a'r canlyniad hynny ein craig yw Crist, ydy, mae Crist yn rhywun cadarn ni'n gallu sefyll yno fe, ond hefyd mae y llinell yn atgoffa ni o beth mae Cynta Corinthiad 10 yn dweud wrthyn ni. Mae Cynta Corinthiad 10 yn sôn am y ffordd yr oedd y graig yr anialwch yn rhoi dŵr i bobl Israel wrth nhw fynd trwy yr anialwch. A'r graig oedd Crist, meddai Paul yn Cynta Corinthiad. Ac yn myniad y cyfan, wrth gwrs, yw ein bod ni, Trieniad Trist yn nawr, yn cael ninnau fod yn bir, uwch cur, uwch poen, felly a phechod cas, yn berffaith ar ei wedd, ar wedd Crist, fyddwn ni'n debyg iddo fe, o'r rhyfedd ras. Ac yna mae'r pennill ola yn dechrau mewn gwirionedd gyda un o ddelweddau mwyaf trawiadol yn hymenyddiaeth ni. Mae Crist, wrth gwrs, ar y groes yn gwisgo coron o ddrain, a mae yna archoll, mae yna bicell yn mynd i mewn i wstlus ar y groes. A beth sydd gyda ni yn y pennill ola yma mewn gwirionedd mae'n bennill o ddiolch ac o foliant, wrth gwrs, am yr hyn mae Crist wedi gyflawni. Ond ar y dechrau yn hyn, mae'n dangos y ffordd y mae bendithion rhyfeddol mae'n dod i ni trwy farwolaeth Crist. Mae'r draen, y goron draen o gan Crist ar y groes yn troi yn ffrwyth
i ni, yn rawnwyn ar y groes, a gwyn wrth gwrs yn atgoffa ni o'r cymyn hefyd. A wedyn mae balm, hynny yw, mae eli persawr fel petai yn dod allan o'r archoll ddofn i fi archollwyd am ein cymweddau ni meddai Eseia, ond allan o'r archoll erchyll yna, mae rhywbeth sy'n dod sydd yn lleddfu poen, sydd yn gwella briw. Ac yna canlyniad hynny i gyd, wrth gwrs, yw dechreuwn fawl cyn hir, na flinir ar ei flas, am Iesu'r aberth hedd, o'r rhyfedd ras. Wel, o'r rhyfedd ras yn wir.